ਕੈਨੇਡਾ ਇਸ ਸਮੇਂ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੈ। ਖਾਸ ਕਰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀਆਂ ਨਾਰਥਰਨ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਾਂ 'ਚ ਰਿਕਾਰਡ ਤੋੜ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਹੋਈ। ਨਿਊਫਾਊਂਡਲੈਂਡ ਅਤੇ ਲੈਬਰਾਡੋਰ 'ਚ ਰਿਕਾਰਡ 78 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਟੇਟ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਫੌਜ ਦੇ 450 ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਫ਼ ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ। ਨਿਊਫਾਊਂਡਲੈਂਡ ਅਤੇ ਲੈਬਰਾਡੋਰ 'ਚ ਰਿਕਾਰਡ 78 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋਈ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਨੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ 'ਚ ਸਟੇਟ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿਸ 'ਚ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਆਮ ਜਨਜੀਵਨ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੱਜਣ ਨੇ ਇਸ ਕੁਦਰਤੀ ਆਫਤ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਕੈਨੇਡਾ ਫੌਜ ਦੇ 450 ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਫ਼ ਹਟਾਉਣ ਦੇ ਕੰਮ ਲਈ ਤਾਇਨਾਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। We'll have about approximately 175 reservists in total with the regular force. The IRU that has been brought in. We'll have about 450 personnel and doing everything from, as I stated yesterday, from helping to shovel snow for the vulnerable, making sure that we check on people that need to be checked on also, and making sure that if we can assist with transportation. Well, I mean, it'll be up to about 450. They're moving in. I mean, it's going to fluctuate, right? That was the estimate that we were going to have probably by the end of today. The military leadership is talking to the provincial emergency response folks. They get an idea of what's needed, but one of the things we want to do is lean forward very quickly to getting people on the ground as quickly as possible, more importantly with the numbers that are needed, and then we can work out those details, and that's something that's happening automatically. ਹਾਲਾਂਕਿ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋਰ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਲਈ ਕੀ ਖਾਸ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਅਹਿਮ ਹੋਵੇਗਾ।